Innama yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab, ujar Allah Ta'ala. Hanya saja diberikan kepada orang yang sabar-sabar itu ajrahum, balasan mereka, bighairi hisab, tanpa pakai takaran. Jadi kadeda balas 10, balas 20 kadeda. Pokoknya kada berhitung Allah Ta'ala memberi pahalanya. Wabil khusus sabar dalam menuntut ilmu. Nah, menuntut ilmu ini kalau kita sabar maka banyak lagi ganjarannya. Ketahuilah wahai murid bahwa syarat penting dalam belajar ialah sabar. Jangan lupa tonton, subscribe, like, and share. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah. Qala al-muallif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi lima syaikhi wa masyayikhina fid dharaini amin. Hari ini kita melanjutkan kajian kita halaman 15. Pasal ke-10 pada tabah hati atau sabar. Firman Allah Subhanahu wa taala dalam Al-Qur'an, Innallaha ma'as sabirin. Maksudnya sesungguhnya karunia Allah Subhanahu wa taala beserta orang-orang yang sabar. Ketahuilah wahai murid bahwa syarat penting dalam belajar ialah sabar. Artinya tabah hati dan bersungguh-sungguh. Maka mestilah engkau sabar menghadapi kepayahan-kepayahan belajar, seperti menghafaz dan mengulangi pelajaran-pelajaran. Demikian pula mesti engkau sabar belanja sedikit ataupun tidak berulih belanja sedikit juga pun. Karena adalah ulama-ulama besar dahulu sangat banyak yang menjumpai kepayahan-kepayahan, tetapi mereka sabar sehingga berulih ilmu yang berfaedah. Minggu kaina buhan kelas 9 lah baca. Marah banyak bila kelas 9 nih. Demikian pula sabar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam menyiarkan agama Islam hingga berhasil cita-citanya. Dan demikian pula seperti mencapai kemerdekaan mesti ketabahan. Telah berkata syair, man sabara zafara, artinya siapa yang sabar pasti berulih kemenangan. Pasal ke-10 pada tabah hati atau sabar. Sabar toh, lo kok sabar? Lain sabar tukang bakso kita toh, lain. Sabar artinya menguatkan hati untuk menanggung kepayahan, menguatkan hati untuk menanggung penderitaan, itu sabar ngarannya. Firman Allah Subhanahu wa taala dalam Al-Qur'an, Innallaha ma'as sabirin, maksudnya sesungguhnya karunia Allah Subhanahu wa taala beserta orang-orang yang sabar. Nah, jadi Allah Subhanahu wa taala ma'andak menitipakan keberhasilan itu beserta sabar. Artinya orang yang sabar akan diberi ganjaran keberhasilan. Orang yang kada sabar diberikan kegagalan. Ini karunia dan keadilan Allah sudah. Bagi orang yang kawa sabar, Allah Subhanahu wa taala ganjar selain keberhasilan, diganjar pula pakai pahala. Innama yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab, ujar Allah Ta'ala. Hanya saja diberikan kepada orang yang sabar-sabar itu ajrahum, balasan mereka, bighairi hisab, tanpa pakai takaran. Jadi kadeda balas 10, balas 20 kadeda. Pokoknya kada berhitung Allah Ta'ala memberi pahalanya. Wabil khusus sabar dalam menuntut ilmu. Nah, menuntut ilmu ini kalau kita sabar maka banyak lagi ganjarannya. Ketahuilah wahai murid bahwa syarat penting dalam belajar ialah sabar. Nah, ya sabar. Artinya tabah hati dan bersungguh-sungguh.
Maka mestilah engkau sabar menghadapi kepayahan-kepayahan belajar, seperti menghafaz. Menghafaz itu artinya menghafal. Uyuh kada menghafal. Nah makanya bersabar di sini. Sabar. Disuruh menghafal namanya 2 hawal, 2 arwah, lagi Yasin, surah Sajadah, surah Sabbihis. Banyak lagi apa lagi? Nah itu apa yuk? Bersabar. Nah bersabar. Dan bersabar. Itu kepayahan orang sekolah, kepayahan orang belajar. Dibandingkan buhan pian, orang banyak lagi nang uyuh pada buhan pian. Pian kasakulahan bujan kene. Tapi pian sudah motor lo kok. Nih zaman Bapak Bahari lagi sakulahan kita nih, masih swasta, masih bengaran MTS Miftahus Saadah, belum dinegerikan oleh pemerintah. Nang andaknya di sana Intang Ibtidaiyah tuh nah. Orang-orangnya banyak. Ada nang mulai Mangkupum, mulai Kampung Baru, mulai Simpung Layong, mulai Pasar Batu, nah langganan ada Pasar Batu toh. Mulai Nunding, mulai Randu, bahkan ada nang mulai Taratau, Bahari. Bahasa Pidah aja tulah kan. Bahasa Pidah Tinjak. Salah, bahasa Pidah Jingki orang nyambat Bahari. Bayangkan, mulai Nunding bahasa Pidah Tinjak. Jalannya kan ilah wayah ini di Kijang Alaseng itu rusak. Nah, rusak banget. Mana padang tagah pulang. Kalau subuh bisa jaga hantu tuh lah. Uyuh dulu toh. Jadi kalau wayah ini bukan pian tuh dah. Mulai Pasar Batu tapi bisa beda motor jalannya mulus pulang. Kada ada kisah lagi. Kada kawa dibandingkan lawan kakak-kakak kelas Anda tuh rawa. Nah jadi bukan pian tuh sasabar-sabarnya pian masih sabar orang dahulu. Jadi kita bersyukur wah ini diberikan oleh Allah Ta'ala kemudahan. Kalau yang mulai di wilayah Kecamatan Warau ini kan ada nama sapidanya berjalan dia tulak. Nah dahulu udah berjalan. Kepayahan menghafaz dan mengulang-ulangi pelajaran. Nah, mengulang-ulangi pelajaran. Dan pian diulang lah rajin pelajaran. Kada lah. Bila hendak ulangan hanya memburung sabihian. Baju buku ya kakak itu kah? Nah, ujar Abu Syihab Az-Zuhri memadahkan barang siapa belajar itu sekali banyak, maka hilangnya ilmu itu sekali banyak juga. Nya rumusnya belajar inilah sedikit-sedikit. Itu nang mau berikit. Hitanglah belajar itu sedikit-sedikit, itu nang mau berikit. Apabila sekali banyak seperti dikatakan oleh ulama tadi, apabila engkau tuh belajar sekali banyak, maka hilangnya pun sekali banyak. Coba pian toh, mau hendak ulangan hanyar belajar pokoknya. 2 biji buku membaca 1 hari 2 hari mungkin ingat sekadar untuk menghadapi ulangan, tetapi begitu habis ulangan hilanglah kembali seluruh nang 2 buku itu tadi. Ya loh kok. Beda kalau kita belajar itu sedikit demi sedikit. Nah itu bisa berikit sampai ke tuha. Tunggal ikitan. Zaman bapak dulu sekolahnya kalau pagi disuruh menghafal, nah kamarian atau sore sator. Sore disuruh menghafal, pagi esok sator. Non stop satahunan kayak itu. Non stop man. Itu pun kalau lulus per 3 bulan ada ujian. Kalau 3 bulan itu kada lulus, nah lebih pada setahun menghafal siang malam. Demikian pula mesti engkau sabar berlanja sedikit ataupun tidak beroleh belanja sedikit juga pun. Nah, isi kantong sedikit. Berapa ajar ini? 2.000 jumlahnya. Aduh, ajar pintol 2G jangan. Kan mana bersabar. Ya udah, bersabar. Bukan pian nih diam di rumah kada mangkos kada asrama kadanya mana yang meninya kada berduit di rumah ada nasi makan. Coba yang orang asrama atau kada nasi kayak apa?
mun kada belauk kayak apa zaman bapa atau sakulah sekadar mengisahkan aja bang supaya bukan piatu bersyukur. Artinya bersyukur napa nyaman. Zaman bapa atau itu nang segala ilah wayah ini nang itu JNT dan sebagainya itu kan ada pengiriman Cipato. Kalaupun datang kiriman itu melalui pos-pos nih bahano lambat datang. Sawat kita tuh nang kehabisan sama sekali. Nah jadi kalau zaman bapak dahulu tuh pamannya kehabisan lauk, kehabisan macam-macam tuh apa nang ada itulah nang digunakan. Di antaranya kalau nasinya itu kadeda, iwaknya itu kadeda, kami makan pucuk kangkung. Pucuk kangkung itu dipilih di kebun paguruan. Nah, kebun paguruan itu dihiga asramanya itu bertingkat gitu tinggi. Jadi bila karena giliran yang kada berduit nih, habis duit nih, paksa turun ke padang kangkung toh. Jadi kawanan yang masih berduit tuh naikkan ke tingkat atas, ke tingkat 3 toh. Berdiriannya situ, manguriaki. Jadinya. Kita muti kangkung di bawah, dikuriakannya di atas. Banyaknya manguriaki itu. Dianggapnya kita tuh kambing makan kangkung. Nah, kayak itu dulu. Kan bapak udah. Tapi kayaknya ada gilirannya buahnya atau kada berduit pulang. Nah, kada berduit paksanya turun ke kangkung tuh juga. Kita yang naik pulang. Kita yang berkuriak pulang. Nah, artinya tuh kambing makan kangkung. Nah, beri kayak itu. Jadi dipadakan buahnya kambing tuh biasa aja kami. Nah, kenapa? Karena memang pada saat itu belanja ini sulit. Nah, siapa zaman kami itu nangkawa lauk makan tuh pakai mie itu masuk orang sugih dah. Jarang kami makan mie dulu. Nah, hampir kada suah makan mie. Yang dimakan tuh ya wakar itu zaman dahulu. Nah, jadi kepayahan orang-orang dahulu itu kada kawa dibandingkan dengan kepayahan orang nang sebelum kami itu lebih payah dari nang demikian. Karena adalah ulama-ulama besar dahulu sangat banyak yang menjumpai kepayahan. Tetapi mereka sabar sehingga beroleh ilmu yang berfaedah. Nah, ulama-ulama dahulu sabar. Ada yang kada bermodal sama sekali, ada nama nulis di tulang-tulang aja, ada nama nulis di kertas-kertas daun, nang kertas-kertas nang kada tapakai. Tetapi mereka itu bersabar atas segala kepayahan, akhirnya menjadi ulama besar. Ada nang payah kada ada ungkos gesan makan. Nah, semuanya itu bersabar. Demikian pula sabar Nabi Muhammad SAW dalam menyiarkan agama Islam hingga berhasil cita-citanya. Kalau junjungan kita baginda Rasulullah kada kisah lagi bersabarnya, kada kawa diukur. Karena besarnya kesabaran junjungan kita baginda Rasulullah di dalam menyiarkan agama Islam. Ya boleh rancak deh kita baca bulan Maulid Raja kayak apa Rasulullah tuh sabarnya. Dihina orang, diapai orang, tetapi bersabar. Kemudian kepayahan hidup Rasulullah SAW pernah dibuikut orang, kada boleh dijuali orang, kada boleh diberi orang pemakan, tetapi Rasulullah junjungan kita senantiasa bersabar. Dan demikian pula seperti mencapai kemerdekaan mesti katabahan. Nah, kita hendak merdeka ini juga dahulu toh memerlukan pengorbanan. Banyak pengorbanannya, banyak ulama-ulama kita yang gugur, banyak santri-santri kita yang gugur, banyak pelajar-pelajar kita yang gugur, banyak demi mendapatkan kemerdekaan. Kada dana gratis. Nah, telah berkata syair, man sabara zafara, artinya siapa yang sabar pasti beroleh kemenangan. Jadi oleh sebab itulah Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam Al-Qur'an, apabila kita ditimpa kepayahan maka jalannya kayak apa? Pasta'inu bis-sabri was-shalah. Minta tolonglah kalian dengan cara bersabar dan sembahyang. Jadi dua lah yang katakan, bersabar wan sembahyang. Jangan bersabar wara karena bersembahyangan. Nah, bersabar dan sembahyang, memohon kepada Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan kita diberikan ketabahan hati dan kesabaran dalam menuntut ilmu. Amin Allahumma amin.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayidina Muhammadin wa alihi wa ashabihi ajmain. Allahumma iftah lana futuhal arifin waj'alna minal ulama'il amilin wahdina ila siratikal mustaqim waj'al amalana khalisan waj'al karim ya mujibas sailin. Allahumma faqihna fid din, Allahumma faqihna fid din, Allahumma faqihna fid din. Sallallahu ala sayidina wa nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain. Walhamdulillahirabbil alamin. Taqabbalallahu minkum. Jangan lupa tonton, subscribe, like, and share.